So mga kasapot, syempre after dinner, nagit tayo panghimagas. So heavy panghimagas ni. Ingbitin, Hupya Obe. Salamat sa sponsor kay Ellen Guy o Gang Lloyd Guy. Salamat kayo bro and sis. Punatan na po nato ni karon mga kasapot. Dami kayo ni nga hupya. Ingbitin. Puno kayo. Kita mo niwang kalakihan ni. Well, nagtanaw og Batang Quiapo. Salamat sa pasalubong Lin og Lloyd. Oh, si Ilin ra di ay. Si Ilin ra ni atong Manila pero salamat gyapon Lloyd. Enjoy the night guys.